bai tamni bagi ringmani tamna awai kheno mo sungno lugo Belum kapilan no, sang ka anin bai hanyan bagi, pini program man bagi jeng dona kai senang tonggo, ka tirprahas ini kagenang maya genang tapi te buku so jadi dinamo sungkan kai anin bai dia sai cho khadi, bini kai sen penon han thong ni jeng betul lai tengah. besok balok khala bini ingkong kidney nosto mo no Kidney no Hamyang man. balu kha angka dialysis kai maka der bo sorong khana bono ta dialysis khai tongo angka oba hati ni kota tong angka seluruh tu uru oba hati jadi maya kanang tong hangkai an bai ni bage ya sapa no man thong ne se oba hati lukurong no kobok jau bini omorok bini besok omor kai 48 kai bini Three group. kai A positive kai ni cerai kene doktor itu Cerai hingkai khorong itongo kaisa 12 bosor ya kaisa 8 bosor. nong ni thai ni bumung kai jaga ni kami ni bumung rok kai Hoi sanpula sangkari parani bumung sana. Simon Bumung kai tondrani deborna. Phone number bodi reserve tolago noro screen bo naiye noro phone number bising tui jogajog khaimanu asukno hamba. Khagana taku buku song noro doti riwi mangkha hangka ba like sanai noro phone number ro jogajog khlaimanu